Donetsk ve Lugansk vilâyetlerinde cebeniñ eñ kergin qısmı keçe. Anda ukrain imayecileri on kereden ziyade duşman ücümlerini urıp qaytardı. Bunı Baş ştabda haber ettiler. Raşistler Soledar, Bahmut ve Avdeyevka civarında gece-kündüz ücüm keçire, amma muvafaqiyetke oğrap olamaylar. Toqtamadan artilleriya tertibatları ve tanklarınen ateş açıp, ukrain arbiyleri pozitsiyaları tarafına öz piyadecilerini yollay. Böyle şiddetli duşman ücümine baqmadan, imayecilerimiz öz pozitsiyalarında qalıp, duşmannıñ tehnikası ve arbiylerini yoq etmege devam ete. На тимчасово зайнятій території Луганської області окупанти здійснюють так звану націоналізацію майна агропромислових підприємств. Зокрема, у населеному пункті Білокуракине вивозять урожай та техніку з місцевих агрофірм. На тимчасово зайнятій території Херсонської області зафіксовано посилення противником адміністративно-поліцейського режиму. У зв'язку з чим сплановано заміну окремих підрозділів Збройних сил Російської Федерації на підрозділи Росгвардії. От Конфедерации Виче, Так. от посольства Латвии. Принимайте. Так, передаете? Дрон. Да. Дрон. Дрон. Yañı kvadrokopter Ukraina Arbiy quvetleriniñ 251-nci batalyonınıñ Noman Çelebicihan adını taşığan rota arbiylerine hızmet ete başladı. Onı qırımtatar bölügine Latviyadan göñülliler berdi. Благодарим посольство Украины в Латвии, благодарим латвийцев, благодарим диаспору украинцев в Латвии за поддержку. Gumanitar yükni rotağa Viçe, Latviyada Ukrainler konfederatsiyasınıñ temsilcileri ketirdi. Drondan ğayrı, diger bahşışlar da bar edi. Зацепы для дрона. Так, И 4 коробки. Ну, я предполагаю, с тушенкой. отлично. НАТОвская, я надеюсь. Не, лучше. Лучше. Наша латвийская. А, латвийская, Соленья. супер. Noman Çelebicihan rotasınıñ komandanı Lenur İslâmov Rusiye tecavuzcılarınen küreşte yardım etkenlerge minnetdarlıq bildirdi. Хочу подяковать вот Союзу мыслевцев Латвии. Это раз подяка. Поблагодарю вас, хочу вас в вашем лице. Вот дальше. Каузас Кокс. Я- Гауяс Кокс. Как, Гауяс Кокс, вот тоже. Особовий склад роти вогневої підтримки імені Номана Челебіджихана, військової частини 251 батальйона. Вот еще одна подяка, держите. Ричарду Гульбису. Тоже особовий склад роти вогневої підтримки імені Номана Челебіджихана, 251 батальйона. Вот. Латвэнерго. Так? Так. Нам этой энергии не хватает. Еще раз держите, да. Андрею Осокину. Осокину. Тоже особовый склад 251 батальона висловит свою подяку. Держите. И Конфедерация украинцев Латвии Виче. Я благодарю вас за вклад в победу Украины. Дякуем. Дякуем. Слава Украине! Героям, Героям слава! слава! Arbiy saada qanunlar riayet etilmesini nezaret etken Qırım regionınıñ prokuraturası sabıq ukrain arbiyini ğıyabiyen 12 yılğa mahküm etti. Prokuraturada mahküm etilgenniñ adını açıqlamadılar, amma bazı haber vastaları bu Sergey Nânçura olğanını haber etti. Yarımada ruslar tarafından işğal etilgende o işğalcilernen işbirlik yapıp başladı. 2014 senesi mart ayında qanunsız teşkil etilgen Qaradeñiz flotunıñ arbiy prokuraturasında çalışıp başladı. Soñra Tınç okean flotu arbiy prokurorı muavini vazifesine tayinlenip, Rusiye adliyesi general-mayorı unvanını alğan. Nânçura qıdıruvğa ilân etilgen. NATO keregi qadar Ukrainağa qol tutmağa devam etecek. Bunı Şimaliy alyansınıñ baş kâtibi Yens Stoltenberg Buharestte alyans azaları olğan memleketleriniñ tış işleri nazirleri körüşmesi arfesinde haber etti. Baş kâtipniñ sözlerine köre, Ukrainanıñ mustaqilligi ve topraq bütünligi saqlanması içün devamlı barışıq olması içün arbiy yardım zarurdır. Stoltenberg haber etkenine köre, alyans Ukrainağa generatorlar ketirip, viran etilgen infrastrukturanı tamirlemege yardım ete. Її газову інфраструктуру та основні послуги для людей. І все демонструє, що президент Володимир Путін тепер намагається використати зиму як зброю війни проти України. Тому ми повинні підтримувати Україну.